fia foa I fua Olo lava manuia Ina ulu fale mai Ta te whaata si ai Ta te whaata si Long before the dawning, into the break of day, your wisdom finds me and leads me on, and never to escape, a strength that shall remain. It's never fading, it's here to stay. When my back's against the wall, you rise above them all, a hand to help me and ease the fall. From beginning to the end, and in the in-between, you're so consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. I find it so amazing, didn't fully see it then. You've been a blessing without an end. Yeah, I'm forever learning from the lessons great and small. Yeah, you taught me, and I'm holding on. And anytime I call, before a single word, you know exactly
what's on my heart from beginning to the end, and in the in-between you stay consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. Can't nothing beat my mother's love. Oh no, can't nothing shake what she's made of. Hey, she's made like heavens from above. Can't nothing beat my mother's love. Nothing like a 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 mother's love.
Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moau Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga le tua le vanu Bua bua pea Olo lelei mea uma lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te mau oe si ia e lo leo malanga elelei oe
au te malawatu ma le whanau tele, pai o le sauninga, ia se o tātou tūla I whanau mai, o moli mai le sao o tātou tina mō ona toi sauninga. Pasanga e o matai maunga, e o mai ei lo so swani, o lo so swani mai a yo malea, o le na whaia le langi, ma le lalo langi, o wā wei a whetalai, wā o nei o le ala, le upumoni, ma le ola, e le alu atu lava se tasi le tama, pe ane ui mai I a te au. Le o tia o wheo iai lo tui, le tunga maue o wheo iai lo manu malo. O whetalai mai le tua, le wana whaina mai ia te tātou le manu malo. Ono lo tātou ni o Yesu Keriso. Awa ia whetalai mai, o nei o toi tū ma le ola, o le whātua tua mai ia te au. E ui lava I noti o ia, ai ola lava. Tangata ola uma lava lo e whātua tua mai ia te au. E le oti o e le whāwabau. O le nofo I le me, o le tua e whāwabau lea. Wai lalo ifa ua ao o le whāwabau. O le alia lo mala malama ia, malau o le tanga, wai ea o te whewhe ai. O le ali, o le malosi o ia lo wola, o te matau ea ia te ai. Ia whawhetai a lava le ali, a wāwana whawhonga I le leo au te talo. O le ali, o lo malosi, o lo tata o ia, na whātua tua no loto ia te ia. E ulawa I nau tawani manu la te leoti, o te le whewhe lava I se me leanga. O wā oe te ati whātasi mā, o laula au mlo toto, e whā māwhana whana I nei au. O oe o iowa lau malama, o lo o le tanga, o ia o te whewhe ai. O malosi ia lo wola, o te matau ea ia te ai. Tasi me o te ole atu ai ia iowa. O le mea lama leo te saini atu ai. Ia no koe le whana iowa nasu umma lo wola. Le iowi lo ai le mātu o fio iowa. O saini lo mamaru.
mali liutoa ua mauai a upenga o le taua. E whasanga e o umata I maunga, e o mai ai lo ufisoa swani. O lo ufisoa swani mai ai o valea, o le na whaia le langi antoa male la langi. E le tuina ia mapewa lo vai, o lo leo e le tu li moe lava ia, e leo le li I lo lufafo ma lo lufane, e amata mai nei lava, te io oi le whavavau, au la ke liso, o te le tu ua o tau wa matu oti. Amene. Se yo mātou fusi ai o lapa o malo, ma pati lau me alofa o leola ma leola I tua to leoti. Mātou tangi si lava lea nganga pa ia fio maia te whapa ia ina le nei sauninga. Ai to atu ia te oi o lona au pe au ke liso o Yesu. Amene. Amene. Whaftai. E le leile tua. O tauia e le leile tua. Teimiuma. I le oti, I le ola, ma le ola I tua antu le oti. E le leila ma le tua. E moai whātu lau le pau o le malu. E whainga tau le lewa so o tuli ai Samoa o e lava o le au mamala ma le fue lave. E iai le tau fi, e iai se piliota o se tuli manu o le ne yaso. O na o le iai o se tala e tusa ma le whamoe moe. Ai o le asu I tonu le mato le niu e tusa o le mato pito la au wha o si taulanga. Ma whātalo whātuai le pa ia mā walunga o le sauninga. Ai mai se o alo ma whanau e whaasino I le tina lea ia Tali Langi. Le tō whā ia Galuvao Miriama. Le awhionga ia taefu lo keni. Le sunga ia aviti whapea Elasa ma Vanessa. Whatalofa to all the beautiful vain grandchildren. And a special mention of Luca, the only great-grandchild. Sumai matala mai o ao, pa ia o ainga ngalua, e mātou te ofo alofa ma whatalofa atu. Ai ani au taulanga soifua o ni au lupe o whalele mo le tua. Whatalofa. Whatalofa le sumai o le tamama lolo man malo ia vi am tuanai ma le whalitua, ma le pa ia mawalonga o mtanga luenga I tai au mua ma Mangere East. Ai maise o le au whainga luenga.
I lo tu tau matau e whatalofa male awa tele male anganga e tumu le whaaloalo. A wai fo ina ilu ma talu tātou te so tuli ma la lango whaatasi te oloa o le kalesia e whakasa le sunga ya melpone ma le whatua leo o tātou mafuta ia ua walawina na te tāina se ailo tātou malai tāo le nei aso. Whatalofa male anganga whaaloalo i lau sunga le li whaifiau. Tusa mal polokalama, ua whailo mai a tau e tau o na tāle tasi ua tau nuu le tino mali o le tātou tina ia i le whanua tando no winga. I am aiming for 12:30 to be out of here, not a minute less, not a minute before. Ia me lea, ia tātou tau mawhai e tuli le taimi, ina ia mauti noa e tau nuu lo tātou tina i le no fuanga ua whailo mai i a tau. Ne ingalola ia tau. O oi Manukau Memorial i Papatoetoe. O le pito tuai fo ia lea le lunga. I think it's orange. Sawa. Yeah, follow the orange flag. Pea tātou taunui. Or if you're following a green flag, yeah, is a se leo tina la elu te tangi ai whamon mole. Yeah, lea tātou o peses humalwha. Le tātou vi le tuat pes. Peace.
Tātou I fōma tatalo I le tua. Ua moni ma whamaoni le whātō whalainga le whātupese. Yesu o le suafa e sili suafa umalawa. Wa le suafa lea ua whai mo mātou tō o manga I tu aso e luka I le ngātai whale. O le suafa e tui matangi olo. A le suafa fo I o le tanga lo tusi le soifua mo lo mātou wala. A o mai pua ngā maleoti. O le suafa lea mātou te fesili iai. Masaili yu una namu iai se yu uai manu atu ngā o leoti. Lo mātou tamai o le langi, le tamā oe ma Yesu ke liso le li o le toi tu ma le ola malia nganga pa ia. Ua poto lau whanau le nei aso fau. Se o mātou tau le puana I anga noa e wha ulai le so. E se o mātou whalongoina le nanamu o le o ke sene o le ola faua e manawaina mo I mātou. A wāua vailupe maua e le vailupe sa. Fesila whai maunga o ao e le o maunga o liu lau mea. Le potonga au tangata lele wa so tuli poto I le futia. Wāua malei fua mai whanau malpaia o ainga ngalua. Mo si mai le whala si inga tāo Samoa ma le au whainga luenga. Se I o mātou ai lao lau mea nofa o le ola. Ai a le oti. Ma le ola I tu atu o le oti. O na mātou whapeane lea o mātou a nganga e whaamanua tuia I a te oe. Whaaftailo walofa. Whaaftailo wanga lele wa mātou tāpa I puai. Ina ua mai vai manga lo awa I lo wanga lele. Whaaftaile atua I lo walofa. Le neitina ia tali langi. Mātou whaalolongo a ma le tutoa iona moli mau le po mwai. Whaaftaile mea lofa o le sawana e tuu ia te ia. Whaaftaile ilona le solo muli ilona tiute whaatina. Wao lona sawa ma lona lima ua mea ma lona ote. Lele ua mātou mata ai lo lātou tula imai. Whaaftaitele I lo wanga lele. Whaaftailana whaapolo whaamatua moe po o na whaiwa ia whaatina. Na whatu ai le whanau. Na whatua I lona ainga. Na whaiaila na tautua. A wā ainga o le whanau. Ai silia le whaiwa na whaasi umata ia te oe le tautua. Whaaftaitele tama. Whaaftailo wanga le lei ma lea whale aonga taua. E teo le whatu, e teo I le loto. E whaima mea o ngā o la mātou malanga e whaawanga. Whaaftaitele. E moni a mā le lenga le whaola. A muia e whanoa noa wae wha mawhana whanaina I lato. A lele wao ngā le oti o tali langi. Ua mawaile nei mawhtanga ainga. O uso ma tua whawhine o wō ma au mea mamai. Tele o tausanga e le whailoa. A lele wala lango whatas taru le oti. Whawhtai lo wanga le. Whawhtai I lo walofa. O le whawhtai sili. Ono Yesu ke liso le li o le toe tu ma le ola. Lona sa tauro I tuapa Jerusalema ma lona tu ngamau a manoa. Ua sua malia ai le polo I le mata o le niwafa. I le wheau o le toe tu ma le ola. Ia whamangalo ni seo tinalea. Waile asa le whaiva masona mau. E si I le vai si I ma le sala. E la lafo foi upo le ngangana. E le teimi e la lafo ai au noa ma le whaatu lou le vai tangata. Whamangalo le tina.
Whamangalo I mātou. Whamangalo Samoa lele ua poto. Ia pea whaina mātou sopolo lava i o mātou whaiwa au noa. Se i o mātou wafe atu e asi le whailele ma le pepi fau. Le tuli manu lele ua solo muri atu na mātou pati ai le aso tau. Whamangalo I mātou. Ai mātou te o atu I o luma le anganga e tumu le whaloalo. Talo whai. Ua tuua ua mātou oti le whanau. Ai mātou te whamoe I lau mālelenga ke liso. O upu tau mawai whaaloto tele tuuai o so o malau ainga. E tele tuuna I mātou o mātou oti. Wha meise, ma wha mawhanawhana, ma wha laina I lato. I le mawhanawhana o lo walofa e le mawai. Anga le leipa I o ainga, o na uso maona tuangane, talo whai, o le atoa pulu whaangota o lo lato upenga. Ai mātou te whamoe, e te le tu ulafoa ina I mātou. Whamanuia, ma mawhanawhana ina I lato. O no le mawhitanga wa motusia I lau pule, o le tae le angaia, o le pulu whana I le maalufia, o ai se tau masina. Na wai pule oe lo mātou wola, ma le aso mātou te oti ai. Ia, whamawhana mai mo I mātou. A ia o ngā le oti o talilangi. Ia o ngā lau wala au, ia te ia. E lu I tauinai I mātou o whiola pēr ma le mautinoa. E le whaavavau lo mātou wola. E iai le aso, e I fuai le tuunga mau le tuli ngā sia, ma mātou fo I atu I atu oe. Au ngā le nei aso, e lu I tauinai I mātou o lo whiola pēr. Whamanui ai le whanau lea mā lātou whanau, tai tō lua ma whanau ma inga, e maise o ana wō ma au mea ma mai. Whamanui ai le au whainga luenga mo lo lātou tiu te wha leo ma moe, e tūsa ma le nei aso. Le ase fe au o filifilia, e lau au auna ua whaima tofi filifilia o le nei taia. Ia alu ma le mana, ia tongi pātau le ave, ngoto unga I papa ano fina ngano mo mātou loto. Susulu pea o se la mepa, a o se mu ngā fausa e mu fe lati. Malama e ta iala inai o mātou wala I le pōli uli ma le pōngisa. Lo mātou ta mai oile langi ia pa ia lo suafa I o mai lo malo. Ie foi mai a te mātou le aso nei o mātou mea ai te tau mea. Ie whamangalo ia te mātou ia mātou sa. Pe o I mātou foi o na mātou whamangalo I nātu ie wanga leang mai a te mātou. Au o foi e taitaina I mātou le whao so. A ie la vea ia I mātou ai le leanga. Wa e o le malo, ma le mana, a toa ma le viinga e whao lava. Amene. Whaitau ino a whiong pa ia le atua. Tu se le poto. Whailaunga, tāpu sulma le lua, whai upu mua. Whangata le whai upo e vanu, whaafonga, whaarongolongo e maiso I lātou a toa tausanga I le lolotu. O le nei, ie mana tua le na whaia oi o na pō o lau tau le lea. Ao le I o mai aso le anga. Ao le I o mai fo I tausanga e te whape ai, e le ai so fia I ai. Ao le I whaapōli uringia le la, ma le malama, ma le masina, ma whetū, ma ua le fo I mai ao pe a ma vai le ua. O le aso tele ai o le leo I le fale, ma whanono ua I tangata malolosi, ma le to e ngaduru e ai e uolo, a wawa to e titi, ma whaapoli uringia e ia le va ai whaamalama, ma puniti ai whai to ai le ala, ina ua I titi le leo le olo, e tula I foi o ia ina ua tausani o manu, e vava ai foi teine whai pesenga uma, e fefefe ai foi la toi mea maurulunga, ma matita uai le ala, pe a funga mai le se kati, ma whai le se ma mea ma mafa, ma ua le ai lava se toi manau, a wai alu le tangata I lona whale whavavau,
E whioa I fōi tau whai tangi tui le ala. A o le I whaamaluina le mea a rio. Po le mai a rio. Po le tae o le ipu auro. Po le nuti o le kate I le vaipuna. Po le ngausia o le mea tawili le vai eli. Ma toi fōi atu le efuefu I le ele e pei ona ia. Ma toi fōi atu le anganga I le atua o le na fōi na mai ia. Wa whapea mai le whailaunga e matua whātau waa e whātau waa mea o malawa. Tau ina ia whaamanuia mai le atua I upu ana fionga e wau whaitauina. Whalawa I tele e le tātou whailaunga I le taimi wā tō whaina I polokalama. Ua tātou o mai taimi o mōli mau, o toi mōli mau fo I nei, o nei aso ma le whamoe moe, mai o le toi whamanat, a wharsfulurua, wa tu ua le me nei lo na winga, si upo e masandi ai, a loo mātutua, si va mai lo mawhau. Tu atu le avanoa, sāna I sau e te launga, wa uman tofi whai launga, la iaile au homeless la li le lulot, alo e te launga ai. Wa o le avanoa e whai u mōli mau le so, I le sunga tamama no lo man malo yavi. Tō manga malpai o ainga Galuvao, o lo tō avanoa nei man whaaloa. Le te le taim. Where's the Jimmy? He's there. Where's Vanessa? He's standing here. Good morning, everyone. Talofa. Praise God that we are all here to celebrate and honour Tali Galuvao, our mum. I'm really surprised at myself, first of all. I've done my dad's, Molimau, and I've done our late brother Yelemia's Molimau. But for some reason, I'm finding it really hard to do mums, especially when I know I was her least favourite. Her golden child was Mia. So if he was still with us, he'd be doing this instead of me. So anyway, bear with me. If I stumble and if I'm not, my usual self, just be patient, okay? All right, I'm just going to hit on some bullet points. It's been a really busy and hard week, so I didn't really have the time to do a proper mulimau, but I'm going to hit on some bullet points on about our mum. So, first of all, Mum was a God-fearing woman. She loved her church and she was strong in her church and her leadership in church and doing everything that needed to be done in church. But she also had a great knowledge of the Bible. She knew the Bible inside out. Like with her brother-in-law, Anunga, because, he was another one that knew the Bible inside out, so they had major debates about it, who knew more about the Bible, right? She was smart. She went to Samoa College, which was a big thing with her family, especially with her parents. She actually, before she came to New Zealand, she got accepted to be a nurse, so she was really excited about that. But her best friend, Marina, wrote a letter to Ngangai and Elasa to beg them to let Mum come to New Zealand, so it cut that off. But and then she met Dad. So, yeah. So she was loyal, kind. She had strength and character. She was very protective of her children and her grandchildren and of her family. She was a leader in her families in Siuwhanga and Baka.
And one of the funny stories about not just the strength of her mind and her character, but also the physical strength. Like herself, her sister Papa, her cousins Gaulafo and Whaitau, they would fight with the girls from the other villages. And they would tell us stories about their fighting days, and I suppose that's what passed down to her children and, the cousins and everything. She was wise. She loved her sons, Mia especially. He had a nickname, the Golden Child, and that Golden Child title went down to Ingoka. And she was funny as well. I mean, she had a dry sense of humour. She wasn't as funny as Papa, but, and Malika. But, her sense of humour was there. Her partner in crime was Tonu Mangere Aiviki, who sadly has passed as well. Those two were the sifis of Whalakai. But, now they're both gone, so who's going to replace them? Everyone knew what our dad was like, right? But he matched it, sorry, I'm stumbling. He couldn't mess with Mum. He never laid a hand against Mum. He tried, I heard from Anunga in the early part of their marriage, but Mum turned around and she had her hands up ready to fight him, and so that was the end of that. He was so shocked. But lastly, Mum was always happy to be surrounded by her children and her grandchildren and her family from both sides, and also from Dad's family, the Galuvaos. She was happy to have us all together with her. So I'm going to leave it at that and then pass it on to my other siblings. I've already said goodbye to Mum earlier this morning at home. So thank you, Mum, and love you. God is good all the time. E leile tua, te mi malava. Yep. Ilo lava, malo whalo alo tele. O te mua I whatalo whāsui lo sunga, I le taitai o le sauninga. Lo wa whionga le sea o le tinoti. Whapea fo ilo whale tua. Le sunga le perisene o le mawhutanga tina. Whatalo whai le sunga le whawhea ngainga malolo, mani malo. Mai... Ilo sunga vii. Ma le whale tua. Whatalo whalo sunga tau si mata ngaluenga Jeremia, ma le whale tua. Whatalo whawhoi le sunga le te o loa le eka le sia o awa le e whakasa. O sunga me le pone I Sara, ma lo whale tua. Whatalo whai le paia o le nei malu, wo ma e maasani, ma le paia I ainga ngalua. Whawhitai tele I lo o toa whio mai. Ua maua lunga ai le toe sauninga, o si mātou tina. Talofa lava. Everybody was saying their molly mouths last night and forgot about the baby. My auntie came and apologized to me when we had our ipoki. She was like, I'm so sorry, I forgot about you. Everybody knows that I was the princess and I'm the prettiest out of all of my siblings. Yeah, it's exposed me. I have so many memories with my mom, meeting with my friends and all the memories, the late nights,
the hard things I put my mum through. Yeah, we'll leave it at that. When watching the slideshow last night, it is a tradition for all of us, mainly our grandkids, our nieces and nephews, to do our birthday cakes with Mum. My 2 kids have their birthdays in December. They're the last 2 that weren't able to do their birthday cakes with Mum because she wasn't feeling so well. So, yeah, birthday traditions are definitely not going to be the same. Me and hubby would cook for Mum. And now I have nobody to cook for. Just as I said goodbye to my mum, Elasa said you can cook for me and Mia. So I'll just Uber Eat something to her house for her and Mia, using her card, under her account. Mum? Lost for words, Mum. I love you. You must be so happy. You get unlimited cigarettes up there in heaven. No more spending $50 just for a 20-pack. Quite a few of our family, my cousins, my nieces and nephews, put in a packet of smokes in there just before they said goodbye this morning. Hopefully my sisters haven't stolen it. We love you, Mum. Say hi to everybody up there. Dad, Mia, your parents, all of our family, and Anne. Love you, Mum. I've just been told that I'm going to be the last to speak out of my siblings. My name is Elasa. I'm number 5 out of Mum and Dad's 6 kids. Oh my gosh, how embarrassing. Let's carry on. I actually wrote something down about 5 o'clock this morning. So I'll do my best, yeah? We'll see how far we get. I'm going to speak about our mum as a mother to us. Our mother's love was fierce, it was patient, enduring, and it was unconditional. With her sons, Mum's love was loud. It was bright, and it was obvious for everyone to see, especially with our late brother Mia, who, as everyone knows, was our mother's darling, darling favourite. Mum's love for her daughters was quieter, not as obvious, but it was just as big, and it was just as strong, and it was just as visible if you looked hard enough. Mum was a strong woman of faith who would pray every day and every night for her family, but most especially her children and her grandchildren once they started to come along. God is alive and well within our family. Some of us don't go to church anymore, myself included. But our faith and love for our good and merciful Lord runs strong within this family. And that is something that both our parents planted in us through church and nurtured at home. She was the best mum. She was the kind of mum that would call to see if we were okay.
If we weren't home at a certain time, at a time we said we would be home, she would be calling. Where are you? Are you okay? Who are you with? It didn't matter how old we were. We would be working, she would be calling. She was the kind of mum that would stay up. She wouldn't sleep if her kids hadn't come home. Would get in, and I'd be like, Mum, any of us, you still awake? Yeah, I'm awake, I was just doing something, I just had something to do. But she's really just waiting up for us so that she could finally sleep. My dad slept hours ago. When I was at school, this is the kind of mum she is. There would be a lot of times I would do my homework or an assignment late into the night, and my mum would stay up just to keep me company. And I would say, Mum, just go to sleep. It's fine. I'm fine. And she said, I'm not sleepy. It's okay. I'll stay with you. Sometimes she'd offer to help me do my homework just so that I could finish earlier and I could get some sleep. That's the kind of mum she was. She was the best mum, and she loved us so much, and she showed us over and over and over again. Even when we were growing and had become parents ourselves. Yesterday, we heard a lot of Molly Mau through her family, through past friends and stuff. We heard a lot about how our mother was the starting point, the foundation of her family here in New Zealand. Well, she was the exact same thing to our family. She taught us through words and actions of motherly love how to be parents ourselves, how to create families of our own, and how to raise these amazing grandchildren that you all witnessed yesterday honouring their grandmother. We are the fruits of our parents' labour, her children, her grandchildren. And I pray that even though Mum is gone, we continue to honour that. For those of you who don't know, I was her full-time carer for years. And over the past week, even before that, people have, family, friends, have spoken to me about how hard it can be, especially those that have done it before. People who have, go see their parents. My auntie Malia, back home in Samoa. My cousin Langi, who's bringing her mum in right now. Cuz, you're doing well, you're doing great. My cousin Lisa, who did it with their dad. It's not an easy job. It's not an easy job, especially when their health really starts to decline. And I got a lot of thanks throughout the week. Maloa ia oe Elasa. Whawhikaia ia oe Elasa. And I'm grateful. I am. But I just needed to say that I wasn't my mum's sole support system. My siblings standing behind me were just as important and just as strong. And Mum, they were always there when Mum needed them, and they were always there when I needed them, because there were moments when it got really tough, mentally, emotionally, spiritually, all of that. And my sis here, even though she's a lot older now, and she has a family of her own, she works full time, they all do. They stepped in and they did their part. And on top of that, their kids stepped in and did their part. My mum's granddaughters
from Solvanga, Arietta, Loretta, Marita, Tali, Marina, especially these girls here, because it came a time when I needed physical help to help me with Mum. And they didn't hesitate. They put their names on our invisible roster, and they all had a night each to come in and help. My sister over here, her and her partner, dinners. They made Mum's dinners every night so that I didn't have to cook. I didn't really know how to cook, but you know what I mean. Neither do I. Every night they did that. My brother's back here. Vicky used to go and take Mum to all of her medical appointments. Anything she needed. Mum would always use them to go and buy her medicine, right? Because Mum would always know that he would pay for it. And Mum, he did it with a humble heart. He did it with a humble heart every single time. My brother over here, Lokengi, he was like Mum's buddy, her entertainment, the one that kept her company when everyone else was too tired to, He'd go and sit with her and fed her things that she wasn't allowed to eat, but that's fine, He's the fun sibling. So I just want to acknowledge my siblings for all of their support and their hard work. That's just as important as mine over the years. And Mum, I pray that we've done right by you because you did right by us your entire life. We love you so, so much. Thank you for being the best mum you ever possibly could. You really were the best mum. Because my goodness, look at us. Look at the grandkids you made, right? We love you. We're going to miss you. We're going to miss coming home and saying, hi, Mum. We're going to miss leaving our house and saying, bye, Mum. We're going to miss all of that. That's all I can say. Thank you all for coming. Thank you all for coming. Afeira ia tule o lunga le tapo inga sula sunga le tatai ma se foi le fai la unga nei tai au o nai me na pa uo na po ai le se moli mau e toe o i se pa mtalanga o no le sau no le tatai o le tasi tatu te o ia o le ala var tai o nai me na pa uo na po le ia fe ia se moli mau mo fiwa fai atu se usora sau ma sa mlanga ma sa mo so fai se tala la ia pawale o tanga te sile tung para ia kari le ave ia nei taimi fai au masui o le ainga usoma tu fa fine to nange ma se fo le fa nau ngol tila tula nga fa tai lo sunga te mama lo man malo pi a me se foi fatua maulunga le kalesia uia wa le se kalesia ia ai avei le no mo mori cha tu le nga fa tai ta elo le loto mo le nga fa ta tele ai me se foi le fa ta to le fa la lo mato tina a sale uma na van ngal venga fa ta tai fa la fuma moe me sal tau singa le tulanga le saklameta ia le fa montunga e mo mori tele tu le nga fa tai ma o te fa maru watu masuasu maru puenga na fosi tau tua le matou tina ia e poto al tau tai ele ato se atu li wono sa pa maru watu ai ila foi le lua fe va fe ga ai male tina ia me se foi vanessa male tolua ia va tu foi ale nga fa tai fa lo pelu lo so pua tino sili fa le nga me foi ni temi o che fa tai tele a le kalesia tai o mua na o fionga de share ai me se foi le maulunga o le mitanga venga ia toia o sitama ya mata afama losa
Ia me se fo ia la no matai o pulu le fa mon mole. Sa vai naya. Tasi lele anga sa ila ulu. Ia mai la to fo isa tato ma futai. Poson pi. Ia ola itia wiki ma tato sa ia ina tai. Ia e fa malulu tu lava la fo taimi sa ma futai me to manga matali. Ia fa malulu tu la fo ise tautua tua vai le tu sai. Ia e wasu atu maru puenga i la o tau whenga iai, te misa whenga iai. Mele multi le tua ilanga whaatai. Ia maularu atu fo ila fo se tau tua al whanau. Ia i pa i ore tato mtanga wenga e mesa fo ile. Whionga te masea o asu seipu wai. A lo tau wanga le lei ma le lofa tu lai. Lei se mea mātou te tali e ilo tau wanga lei. Se taimi whai se mātou tala. Mule tua ilanga whaatai tele lava. Mole si fia o le whanaua talima tō manga. Ua mataia ia miliama le ainga o lo nta maa. Le swafa ngalwao. A o lo kengi ua matai le ainga o mātou le swafa taefu. Ia o le lilo o viti e matai le swafa anae. Ia pe tai lena wha swafa nei le tō manga. Na o whai nofo le tō manga. Ia masalo le suilea si o lātou ta maa. Le ana mawhai le una ua whai langi le fō launga e ele mia. Sa ame ele wha atutua ngā tali e sui tu langa i a tō manga e nota. Me lono le sila fia. Ia o le tu langa nā o le wha alo alo le mei ainga. I le wha nawa tali. Ona o ia o le matua. Ia o tali o se tangata le leite le tuspa i o tali. Leite le. I leite se o mātou nā wawa e rata lata i ala wanga umaya na mori maua na po o ki uma a sile nga o ki leng sau mai samo no me na o ki fa ka ai wa usu mai ka mano a vaure ma ko ni wa vaure nga lili wor kuspai a sau ka mano na kwa lipi ma se lor kuspai me no o ki fa ya ko ya ile e sumar ke wolo anga le lo ko finge le lo ka me ya vaur kuspai no. Anga liwar me la liwa ya ba. Ama kwale lo mangi mere. Na wa ba ore. E o fa kai foi o lewa. Usur sunga le ke o loe. Kenge o kawa anga le ka sia ile. E o wa ki le mala male sunga le fai. Ke o loe ka le sia ku spaia. Ia o me anga ngai me o pa u wange anga po se matutala. Ia o le ala na fa kai kele lava. Mori kele le ngang whaftai a tōr whanau. Miliama, ia a mesa foilo, ia kaifu, ma nae, Elasa, ma nesa. Mori kele aku le ngang whaftai kele a tō tau singa. O tātou o tali, ma tō manga. Ia maua pele tō whaelwhangi. Maua le whaelwhangi. Ia ma tala pele ke whongi. Kele whaelawe o tātou ainga wili mai. Ia ele leilo wili mai. Lolo woso mai wālele. Pasi oku. Kele wha whamer kaku wainga. Ngai loa. Or kaku rima wha kase ma. A vidi mai e ngai lau ngarwao. Ka pēr ke wong. Koko ke pone lai ngor kou ka maa. Ai wa ai mai lai ngor kou ki ngā. Ia or kele wong ian me kauria. Ia or kalanga man wha walo me wa pa ua ka po. Yo le ala lea. Ia ala akua kule mangoe le ka maa maro rovi. Pa pupuru mea. Kele mai mongwea. E mua o whātalo whātu i le taitai o le sauninga. Le awhionga i le sea o le sinoti Samoa. Whātalo whātu foi i le susunga i le teutupe a le ekalesia e whakasa. Ia, ai mai se
le whaapote potonga ua tātou iai nei. E tātou te whātou whā, ma tātou mori mauina le soifua o le tina lea o lo ta oto i o tātou luma. A tau sira mai na o sau ma le mea lea. O lona winga. O lau mori mau. E umi. Ai, ona ole whātonunga to o manga i a te au vi. I whapupu lau mori mau au a umi. Ia e kai mai o i lalo. Ia. E mori aku la o haftai i ainga na lua ai mai se whanau ngone nei aso. E te lela o mori mau sa whai. Sa sauni ai le a wha. O la usi stai pea i whina ngalo o ainga na lua. E whaawaisa o mori mau, whalea nganga, wa o mele o tua i o se mori mau whalea nganga, more tina i a tali. Whaawaila mai le, tau tinonga na aposito Paulo, i lona tali i whalea nganga o Timoteo, e leo se launga, ale mori mau. Whai mai Paulo. Wa au tau le tau warelei. Wa iu i a te au le tau sinionga. Wa au ta ofi le upu o le whatua tua. E matua ta ua lava upu a Paulo i so si tangata. Whātua tua i a te ia wa. O winga ia o le lo matua lea o lo ta oto i o tātou luma. Now fear. God is good. All the time. E le lei le atua. I taimi uma, whaftai a ingana lua, e ese le mata ngofie o mori mau e winga i le tina lea, whaftai fo i whanau. Ai, ni vaenga ta ua, i le soifuanga whaaleanganga o tali, o te fia tautala i ai, o te fia mori mau fo i ai, o winga au tū na o mai tauina, i le lua se fulu ma le lua tausanga, o avea au maana whaife au. O tari, o se tinda e angare lei ma ngā alofa. E roto, ma mawhalona manatu, i isi tangata. O se tinda e file mu, o se tina e oli.
O se while muna au mai tauina I le tina lea. I nei tau sanga na mawhea ngai ai. Na o mai tauina tū sa lava. Pe o iai se mea o mamawhai a te ia. Ai le tu ua ana mionga ia. O se tina iai le while mu. O se tina mita mita. O se tina fo I pei o na mori mau tō manga. O se tina malosi le tatalo. O se tina matua poto tele le tusi pa ia. O se tina sue, o se tina fai tau tusi pa ia. Ina ua whai le suenga le mātou au talavou I otahu. Na siri tali. O le whai longa le nā. O le tangata whai tau I le tusi pa ia. Ia. O lea ua wala uina tali. Tolu se furu tau sanga o lona soifua. Ai, e lua masina o te matua I le tinale. Ia. E peilawa o te ngata soifua. E le aise si e le savalia. Se vai tau o le oli mai vai tau whai ngata. Ma tofu te fonga, ai sa ia tū mau pēr lava I lona talitonunga. O stina o te iloa e te lele fatu. O te talitonu sa avea o ia ma poutu I le lato a inga. E ui lama ina whea ngai ma whainga tā. Ia. E o lava I tausanga muri ua. Leto e lotu ua vai lona tino. Ai sātu maupea lona whātua. Ia. O te talitonu. Pea no whai atu mua. Wa tau nua ia Paulo, ia tali upo le a Paulo. Wa au tau le tau ale lei. Lea wa soifu, wa ai ur soifu o tali. Ai leo o tu ua lona whatu o tua ma lona tali tonu I lea tua. Ia, masalo ua lava le nā wha mori mau. Awa o te taritonu. O lau siri whea uma le au fia. Ia winga ai mai se Ponson B sa la rotu ai le amatanga to manga matali. Winga o le tina lea. Ia, ngā uwhai a ko manga. Hamole mole e fia usu sau pesi. E ma ke wha mama e haima. Makali. O ngā lewa le mama fukanga. Ia o karikongu. Ko ke sire fia ma le pese le la o usu ai. Ia. O ngā sa e mailanga o lo leo e pa ua. Ole pese ale e whakasa. Ia, o upu whapea.
ia whaatasi pēr Yesu ma oe. Ia la usukua. Ia whaatasi pēr Yesu ma oe. Tau sia te oe lau pēle. Ia whatonu pēr oa la. Ia whaatasi pēr Yesu ma oe. E tu mau, e tu mau, e tu mau, le moe moe. Ya Yesu, ya Yesu. Manuela Bananga, Tali, Tato to e whairoa. Ia, mana tō leo umona, whaatalo whaatu ia, nisi o mōni mau, ia, wā fuide, pa ia maurunga ole, tāpo inga, ia ngata i laso ana nafi, ia, a ole, nei fui tae au, ia, ono whanofo ai lalo ma, whanongo longo mai mōni mau fu ia, lea uso, e me se fui o tua whaafine, ma, nisi fui o le ainga, ia, ma, pi fui lele o le fia, fui lele o laimana o a mai ia ulunga e whaite tala, ia, ia le ala la nā le mo tu la ia, ia, se i tali le, mana o fui o nai tua pāwhine, ma, na uso, ia, o tali o le urumatua, pe o na silafia le tātou tāpua inga, ia, o au e wi, o le whanaunga, malanga mai tali nei, o te le ilol teimina, malanga mai tali nei New Zealand, pe i whiona silafia, ia o le ala le i malo le ni ainga. Ia o whalongo ai tala, a siu tamam, siu tina, whapea teimina e le se malai wa lele. Aina wha ia, wa a fui e, pai late foi nei i tu o le marketi, foi atu malanga atu le marketi o i a foi le ui nei taimi nei. Whapeo i nasa i eile le wafu. Ia e a ngai e tai, a lai tu mai le waa tele foi le tai. Ia ona whae e eile o e sa malanga mai New Zealand po wafu i nai i waana. O waana na ngai mai i botutu ilo. Ia ona po ai leo ta mai va lele ia ma ngai mai fafo ia e le faingo fie na temi ta ma fo fo yai o le si me langon nai le o tia le loto pe a ma fo fo yai ia o le teine ana se tama fo e fe o lolo Yo, ile tulanga foi le o le au mina mai fafo. Ia mare au mai lungo i fa wo ia ele o se uso po se tuangane po se ainga. Tasi na me e longon na ile whanua no loto. Ma momo le loto, i teimi nā saina mai ai. E nei tangata le, te manuia mure ainga. O le māmafutanga matani.
e sau tali o te ri whanau. E ru e se mai tali e ri whanau wau, e tasi iwa ono. Ma te tupulanga ma le tama matua atati. O Miriama. A le ala na hulele pie, whane o maua le yaile, ia winga fui o le teine, se o tua fine. A o le teimi foi le ta waile malanga atu o tali Samoa. Ia ta tia ia la tau nei le ewa, mori mau i la tau mawhitanga i nei, o se tangata e tau tia foi i Samoa. A ta ulala malanga tali, o te mori mau au i Samoa pe alu atu. E matua langona lo ta whanono. E ma fefe ma pala ai, o se tangata e Samoa, te fo i pa taunu atu i Samoa. I meia a whare tonu, whare me uma whapena pio na silifia. Ia i sasa fo i le mato. Pio le ngangana e langona e ruta fefe. Pifure le tate a au se moana hude. E tūlo a olo le teimi malanga maitani. Pia lau a tūta vai lau i le. Patoa mapuea i nā hule le i nau ka malanga mailwa le le usak. A lona teimi a toa o lae e tua i le ainga i Samo. E le isa ta nofo. E masani na ia pia o whainga fo ia mātua e. Ia pia avea le whaamomua fo le iata itale nei o le wi. A laulaua matou mea ai fo nei ia avele me tau sami asi o tina ama tama. Ia pia e ngengo mai e watu i mata ita fo i sa whai au tafo laulau. Wale la laulau fo i Samoa. Ia o teimi lai tau nua i tali o. E matuale mwhai ano unofo i au tafo laulau la. Awai o te langona le tā ua i o le a o ina e mātou a mesa au nei e tali whaatonu ni me tauna whai ina wata matua o tai loa le tūranga le ia whawhitai ai la o onga tele me tā ua anu maua mai i nei tua whine e le ta ua tali o so tua whine e taua o lo tina tali ma yaso ma vai o mai ai le so telefo matou fa pena e teimi foi nei e pe ano foi atu e foi tama le anga ia matua ia matou laiti ia ele tai sao foi tama na matua pe ata unu o teine le o le teine le ia pe an si le fia mori mau ia o le tangata sa e leilo na oina ia na tau no foi na wa na fainga ruenga i o ile fa fo mai ia ai talia tu lo io ona pepa foi ma wala va no e sau voi ia o tia i umana na me ia ono na ma tu ina ia sa ili ma lo wa ai via mo se tanga tai nei ni sila ia e tua ia ile ai ngai lumana e vai nga umalaia ia e fio lolo a pila wa upina tau mo tu langa o lo matua le i me tau o onga ayo pio tu langa na e pi tau tu salama o matali ia e pi tau vai wa ina va nga le fu le nei o tu fa fine mo na o soia ia va tai mo na no i lo sunga le sea ia me se foi ia pa ia foi lo fa nga renga ia manu ia tele ia to sa uninga va tai fa mai moli mau e tali le leilan tu spaia to anga su fa le ele o to talenti na fa pe na tina to anga sa ve u Facebook me le yeta to ai o ngale o ti o tali fa mo fale a nga mo o to tina mo mai tai mata to uma to anga sa ve u tu spaia fa te tele ai ya to fa nau ia mai sol to mama no ya vi ia le fo o so ula
ia I tamā o le ainga moli mau le nei aso mai lava na pō ia e whelanu lanuai le matangofie o le wheau mo moli o loo a fi to tonu o moli mau ma sa afia finga e tau tala anga a o se winga a o se soifuanga o le tinale. Just want to quickly say, if I could, that your mother was a pioneer. A pioneer in many ways because Fuori Mori Maulia came to New Zealand at a very early stage when there wasn't a lot of Samoans here. And so pioneer in that regards, forging what it meant to be Samoan in Aotearoa. And so that's a gift. And that she's gifted whatever she's learned along the way unto you. One of the things that stood out about Tali for me, she came at a very young age. E le mo motu le nganga lotu. Le nganga tapuai. Again, going back to the word pioneer, she would be one of those very early members of what is now Taiamua, but Ponsonby. O ia o isi urua I tangata. Nā saina le ngasua le tae ao se I o a, ina ia avea le whaaputunga tangata to I titilea. Tu lai mai sinoti Samoa lea o iai le teimi le nei. Mai au ki lani sa I o ina pā ia le laumua, tasi lea ulua I tangata. Whaaftai a te utol whanau le walawina o au, tai sauninga o le tau tina. Ina ua soalau pule ma le tamā malolo manu malo. Ia malilifa I sona fina ngano I le tūlanga o le ngāwhitia. Whaaftai tele tō manga, ma tō manga, maisi o Galuvao, ma taefu, ia mana nai, ma o tō whanau. Ina o tō manatu, ia e au ngā sou sao, mo le taita ina o le sauninga. A mai al pese leo le alangi e tai au mua. Ona o wala aulea ma le anganga e tumu whaloano, I le sunga I le te oloa o le kalesia e whakasā, o lo se ei le fo ino fo taua o le kalesia no fai ai a fai o nei te sau ma le kada le kalesia te launga ia ai a fai le ai te le launga a mai ala le pese lea o le alangina e tai au mua ia no walau lea sunga me pone sumai se ie apa mamao se ie tauina le puana ia nganoe pe o le tala ia lia manaia se sui ai se ula nanamu ao se fa solo fai ma pare la ai o le aso whanonoa a lala pe lano wana watu le tato o fai pese tai amua tu lai mai ia mai se o tau whanau o le lo matua o tau uma ia tato te lolotu ia su mai mo le tato o fai pese ai a fai e te lea o ngalo leo mo le o fai pese su ai pe na te iwa pa ulua le tato pese ia walawat ia tu ai mai lau fai pese mo le langino le pese ai wala au ma le anganga whaaloalo le tātou whailaunga ia fou mai lau tae le malai.
Au le whaia stala e. Mua ona o whātu lou le pa ia le malu. Tu lou lama. Whātu lou le suato le sunga le tamasea, te itai o le sauninga. Le pa ia o le tāpua inga, ia o te sauninga o le tātou tina. E mori lo whāwhitai le tamasea, ono le awa noa o tu ina mai. Ia tātou te whaasoa ai le tala le leia ke riso. E ina ese a tātou tō vine, ai tasi le tuspa ia o tātou whaitawina. Tuspa ia na le liu mai a vau. Pa mori maun tele o le whanau a me se fo i o usoma tua ngane o le tina. Ese ma le lei o le tusipa ia a tali. Whawhitai o le sao le nā o le tama matautu i le teine e whale la tai. Aono whapea ai o le sau o le waa mai sa vai. Sau o le tama matautu lea. Sau tā ofi le pasi e whale la tai. Na whailoa ai lunga le pasi ma le teine e whale la tai lea. Tara noa mai o mai pia to e fo i le pasi. To e nofo le tama sa vai. E mo le whanua. A ua nofo atu ai ma le teine whale la tai. A lea la ftua manino. Lea ia ftua a maasani mai nei. Ia whaftai. A ole. Awa noa o umaua. Se i wha ai lolu pe mua. Ine nei whesiringia po ai. Lea tautala. A lea fo le mafua anga o leo mai. O a o le nefi o to manga. Ia por ftalenga ia ngalvao e noka. O lo tina. Ia rontua ngane ia. Ia ftalenga ia ngalvao. Ia po le talenga fo ia to manga. Ne ala lea. Ai, o le mātou maftanga. Soa o whailoa ia to manga ma. Ia po ngalvao ma le tina ia tali. Pe a malanga atu i Samoa. Ia a malanga atu la. Ia lea lai ta ua ia. Ele talenga ia to manga le na muli le lan to manga. Ia ele to nofo le lei. A o mātou lai sa vai. A malanga mai le vaenga lea. Pe o tau nuu le. Ia le tupu o Peritania mana masiofo. Ma fo e watu ma te mau a inga. Ia talo fai nei si ainga I whala tai. Pe ia na masaa umai sa vai. Ia le tamau a inga le watu ma le vaenga lea. Ia ai whawhitai. Pau wale I tūna o fia tala ai. Ia angna le talenga ia ngalvao le lea. Ia sa moli mau le mātou pito. Ai le ua I loa ne. Tele yo a inga o tali na au mai e tali ma to manga. Ai tele foi a inga o to manga na au mai. Ioi, o le winga na le tala. Iau tātou ro umame ne o a inga. Mo I al tama. Ai a le leile tina. Tape ape le whanau, tape ape le ainga. E ro tautonunga, ana leile tina ia tali. Le I se o le matou a inga me whai o na sau, ma nofo ai. Wahala no mwhai o na o mai le vaenga lea. Ono le lei o le tina lea. Awhetai. Awhetai tele tina. Lo sao ta ua. O manui ai o tātou ainga. Ia leo fo manui ai le kālesia. Ia ono le teimi o vave. O lea ni sau no manino le tamasea. Ia. Aua le wha o mia. Ia se I whaila ni mea nā leo no tūlai mai. O le tātou launga. O le launga le suafa malo le atua le tamā. Le alo ma le angang pa ia. Ameni. Ma wal matua o le launga ma le tusi na whaitawina. Ma le whengenga tuai. Tusi o le whailaunga. Alo na mtau po e sifurma le lua. Whaonga ina. Le whai upu e ono e whai mamatua. Whafonga o tito e whaitawina. A o lei wha maluina le maia a rio.
po tae le ipu auro, po nuti le kate le vaipuna, o ngausia le mea taavili le vai eli. O se manatu e au iai mafaufaunga le nei aso, mea fai ngā luenga le atua. Mea fai ngā luenga le atua. O le tusi o fai la aunga, ia o talia lau tele lava, na tu sia Solomona, le poto, le atali o tāvita. E ui aina iei fo inisi o whinaunga, i le ese le tangata na tu sia le tusi. A le wa ai iei le toa tele, o lau se o sui o le whaingenga tuai. O tusi nei e tolu, na tu sia Solomona, i vaenga ese o lona soifuanga. O le teimi o lona talavau ma le malau lau o lona malosi, na ia tu sia ai le tusi o le pese a Solomona. Ne ala lea e tele ai le tua inga ngangana o lo whao ngaina. O le ngangana e sufi ai le alofa i le vao le alii ma le tamaitai. Wha solo ina vea Solomona ma tangata matua. O matua fo i lana tō wha ma lana whao tautanga. O na ia tu sia leo le tusi o whata oto. O le tusi o apo inga, tima inga ma lapata inga. Ai whai mai ina ua matua lava. Le soifua Solomona mo o vea matoi ina. Whai mai le telto nunga o na ia tu sia leo le tusi lea. Le tusi o whaila aunga. Ia, po le tusi o le whaia onga. Pea whali liu le ngangana e leni o lo tusi ai. A wai pei wa toia o au mai le whaia onga i ana tamitia onga. Ia wata tala mai le ato pona le toi ina. O le toi vivini a le toa o whasol solo mali atu lana malosi. E longa ai le nei tusi i le whaitau e pei ona langi whetali ai le tusi a toa. E whapea e whatau waa. E matua whatau waa me umma. E peisia i wa fetu o le tusitala le ola na soifu ai. Ma fai mai e whatau waa me umma i lalo le la. O ai ale matangi. Ia o isisi ni mawhaiana ai ale matangi. E mau le teimi. E tau mawhaiere tangata e ai le matangi. E le mawhai. I fōringa whapena le whaupunga lea. Mau le teimi na ola ai. Whatau waa me umma. E mau le taimi na tutupu ai mea o tātou wola. Fōringa mai o le sai o le tangata. Wale e toi manatu. I lona soifuanga sa ola ai. Peitai. A toi whatou anga. Mata pena whawhine tō anga le whaitawina o le tusi le nei o le whailaunga. Tātou i loa elea. Tasi le nei o tusi au pito sili. Ona tamau a inga i le ngangana. Tamau a inga i le whausanga. Tamau a inga i lona whau inga ina. E leo whapea mai le tusi tala po le whailaunga. E le ise au ngā o le ola. Ne ai. O le winga o lona manatu. Pe a le ai le atua. Io e. E mau le ola. Pe a le ai le atua. Ai le atua, ona whatoa o ngā leo le ola. Ia waila se ise ma whai ona ia, whatau te e le whina ngalo lea o le whailaunga. Tātou te ioe ma amene, se lau pasene le sao, o le manatu o le whailaunga. Ma o le tangata e iai le atua ia na mea e whai, e le whatau wa, ai nane na nea na mea e whai. E amana ia ma whaalo alungia, e tua inga tangata lea, e i loa le leile atua ia na me whai. Awa le tangata o loo iai le atua. Awa le fesili. Ai a wha pe whea. Pe hao mai le taimi e le toewa ai le tangata. Wha whai ngō fie le fesili. Wha pe whea pe hao le taimi e maliu ai le tangata lea. Le tangata o le atua. Le ute a toa le nā o le mtau po e sfululua. Le au o tau a lunga iai le tusi o le whailaunga. O lo au mai le ata whaatusa, o le maliu ma le oti, pe a ho ina ho mai i lana se singa, malana aminga, i le tangata o le atua. E le toe le leila na vaai,
Le tue le leile wa ayo mata. Fa tu saina le poli ulingia o le la. Poli ulingia le masina ma le mafetu. Pai mai e te tete lima mauna vai. Fa tu saina le tete o leo le fale. Ia ma le tue ngā lulue o ila tau o e olo le seito. E le tue la ngona lona leo. Ma le tue manino lana tautala. O lo fa tu saina. E le puni tia o le whaita toa i le ala. Ina ua puni tia le leo le olo. O atai o le tangata o le atua ua le to e fōi mai. O le tangata ua alu ilo na fale whaavavau. Po o lona tunga mau. Ai whai mai le tala. A oti le tangata lea. Na wheo wa i lea o e tau whaitangi tu i le ala. O ai. O le au mōri mau. Tangata e pei o tātou. E se au tātou o mai. Tātou tangi tu i le tina lea. Tangata o e whaali lo rātou vale alofa. I le tangata o le atua sa rātou mafuta. E wheo wa i le ala. Ma tau whaitangi tu i ona o le alofa. Alofa i le tangata na tele lo na o ngā. Lea la u whamtalaina i le whai upu wa whainei mamtua. A o le i whamalu ina le mai a rio. Po tae le ipu auro. Po nuti le kate le vai puna. Po ngausia le mea taavili le vai eli. E lua ni ata. Wha atusa o lo au mai le whailaunga. Wha o ngā i mea whai ngā luenga. E wha matala i le au ngā o le tangata lea. O le ata mua. O le ata o le la mepa. O le la mepa lea e wha tau mai se mea maulunga. O le ipu e iai le sua hau e mumu e le la mepa. O na wha tau mai lea e se mea maulunga e wha ngā e se maia. Mea whai ngā luenga nā o lo tā ua le ata. O le maia a rio o lo tā ua. E tau ai le la mepa. O le ipu aura o lo tā ua. E tō ai le sua hau e mumu ai le la mepa. A motu la le maia a rio lea e tau ai le la mepa. O pa u matae le ipu aura. Masaa e le sua hau. O na mate leo le la mepa e le to susulu. Ta ua le nao le mea o le maia a rio ma le ipu auro. O le ata lona lua, o le vai eli. O le no whanga e mau ai le vai e wheinu ai ma whaamalia ina ai le ngā lala o le tangata. O mea whai ngā luanga e whao ngā e aso ne ai le vai. O le kate ia po le mele peise pakete. Nā te taofia le vai. Ma le mea taavili. Nā te tū ina ifo le kate, ma toi sisi ina e lunga. Pe a mau ai le vai. A olai nang nuti le kate lea. O le toi mau ai se vai, ne mwhai ana ia toi taofia se vai. A o fo ina ngau le mea taavili lea e. Tū ina ifo, ma sisi ina e le kate. Ia o le mawhai fo i ona toi mau se vai. Le mawhai. O na whaamalia ina le ngā lala o le tangata o lo fia inu. E whape nā le whaatusaina o le tangata o le atua e o iai le oti. Pei o mea whai ngā loenga nei o le la mepa ma le vai eli. Pe a o ina wha le tonu. Pa iai o le sauninga. E whanau whanoa noa. Pa ia o ainga whavauvau le mamalu o wō. Ai ma au mea mamai. Le pa ia le kare sia, tātou uma ua poto mai nei. Ma whai o na tātou whaapea. O tali ilangi le isi tangata o loo whaatatau iei le whiau o le whailaunga i lana tusi. O ia o le tangata o le atua, sa anga lue o ni ana mea whai ngā luenga. E wha susulu atu le mālamalama, e wha mālamalama ina ai, e na pongi sa. O ia foi oni mea whai ngā luenga sa whaonga ina le atua, e aso ne ai le vai, wha mali ai le ngā lala o i la tau, na sulu whai mai ai le fia whainu. A lea ni tātou whaalongolongo i moli mau. Le ngata i le aso, ai whapea foi i le aso anafi. O le whaito toa lea, na hala mai ai manuia mo na ainga. Mo na uso, mo na tuangane,
Maona ainga. Ia, peo na whai atu fo ele tūla o sola. Ele ngata I ainga o tali. Ai wha pea fo I ainga o tamai ato manga. Le mato ainga. Na o mai e saili manuia. Tau mai le la mepa lea. Le la mepa lea na wha amara mo la meina I la tau. Na o mai e fia feinu tau mai le vai eli. Na utu vai ai le la tau ngā lala. Ma la tau fia feinu. Ai talo whai. O le ale tu susulu le la mepa. O le ale tu susulu le la mepa no utu mara ma la mai. O no lea o malu le mai a rio. Na tau tau wale la mepa. Wa motu. Wa tae le ipu auro. Na tō waile sua hao e ola ai le la mepa. Wa nuti le kate. Sa na wha feinu ina o tau. Wa ngau le mea taavili. Na asu mai le vai e wha malia e o tau ngā lala. O mea whai ngā luenga na o mai le atua. Wa toe ave fo I le atua. A o ia lo ta oto ai se lui tau mo o tau le whanau. Se lui tau mo pai e ainga. A se lui tau mo I tātou uma. E moni, e le mawhai ona toi whaaluaina tali. No, she's one of a kind. E tasi la vai ona whai e le atua. Ai mawhai ona tātou whaataitai. E mawhai ona tātou muli muli tui. E mawhai ona tātou whaao ao I mea na ia whaia. Whanau. Ea. Ma whai ona utou whai ale mea na whai ale tautina. E o mori mauta maa malolo. Leisi lea poutu toa. O le whiau mara ngā ruenga. Mori mauta maa sea. O le sui wha avahe o le kare sia. O le ale tau mea le awhai. Ale uta tau whalongolongo. Ia nau mori mau wa au tau. A matantou le toi o le lotu. E ale mea le awhai. Are you going to just forget about your mother? Or continue her legacy? Uso matua ngane. Te pai e a inga. Ma whai on tātou whai ale mea tali na whai. E ma whai ona ola nisi tangata ona o tātou. E ma whai ona whai tātou mala mepa. E susulu. Wha maa mala mai nisi. Pe whai tātou mani vai eli. Wha wheinu. Wha malia ina ele ngā lalau nisi. O le tali I oe. E ma whai. Ma whai. E whiu e ma whai ona tātou whaia. E whiu e ma whai ona whai tātou ma mea whai ngā luenga. E pei whai o tali. Ai whātu a ma whai ona tātou whaia. Ia tātou tā pātou li e tā e so mai o le ngang pa ia. Tātou suru whai le atua. O ie ma whai ai. Whitala Iesu. E le ma whai e o Jose mea. Ai ma whai le atua mea uma. Ai a whai lo tātou le ma whai a. Ona tau lungu lo le ia tātou upo le whai la unga. E whaatau waa. E matua whaatau waa lava mea uma. Wa umau le ola. Ona ele o ia te ita tau le atua. O le whio mai o Iesu le lalolangi. Na whio mai na ia marama lama o tātou tangata pongisa. Na ia asu mai le vai o le ola. E wha malie na ai lo tātou ngā lala. Na whai o ia ma mea whai ngā luenga le atua. E whai alo na whina ngalo. Na maa ia te ia le oti. Ai na sa saa atoa mai. Lona ola ma lona soifua pa ia. Te ia maa ngalo anga sala le lalolangi. O le tātou wala I maa lo lea. I lona maa lo whaavaval. Ia tātou talia o ia le sala mō. Ma le whaatua tua whaamaoni. Tāwhi mala le malanga le tina. Whaamawhanwhanaina le whanau. Ai a inga mai tātou uma. Tu mau le atua le vi inga.
e whaavavau. Amen. Molile, whaaftei tele, lau sunga i le whailaunga, o leo ilo nei, le ai ese le tua inga o loa le te wina, leo e whaewa le lau tifa, ma e a kuani ma le langi le lau whai le e ofu ai ma ta ofi ai le liu, whai ma os o le whanau lea, whaaftei, ua malia le whalongo, ua malia fo'i le maitau a o se vai. Na o sina laina le tasi. E iai le tala e masani o na whai le au mātutua e taimi o seu ngā lupe e toe ina yaso la. E whapea tala toe ina aua le seu a tamua. Le anga e tua i malolo ma le matoto. Ai seu a talua e wa e tua i whana e lupe. Loma tua le mwhai ona uwhai atu. E le ngata sa seu a talua. Ai sa seu foi i atamua. Le ale winga le tala. Taunu i ni sila sa seu i fi tā ma whai ngata. Ona li liu loa lea seu i atalua. A wāre whana e lupe alea. Lele wau tau sa ai ma o malia. Ma tau o ai whaliseu lana ngā ruenga. Leo sau noa le whailaunga. Le whiau o le whaolitanga. A wana sau a ke liso. Na sau se i seu a tamua ma seu a tamua. Le whiau leo le whaolitanga. Le au auna lele ia ma le whamao ni ulu whale maia. I le fia o lo wali. Pala laula ia. Le whiau mo mori o le nei aso. So ula whatasi ma mori mau. Pala lau i le tua. E ana le whaasoa i o tau whina ngalo mō tātou loto. Whaawau ai o na sufi la ngona mā whatia ona o le ti ngā o le oti. Langsunga i le te woloa. Ia, sanga iane ai o tai o whaiwa lofi ao. Ia, mau o sau whina ngalo. Ai a teu o lava manatua mai Paulo ni sila. Au te popole. E le tele oti ai pe au mai sina bea marsea. Ai maua sau fina ngalo. Manui au whaiwa alofi au. A wā tiute wa tō fiai lau sunga man whatua le kalisia. Tulai mai, o le tātou pese whai ulotu se lau tōru whā, o te tangi lo ta mai o le pese le kalisia e whakasa. E tau walunga ai le tātou sauninga mai alea, o na tātou solo muri lo lea. I le Manukau Memorial, ia e momoli ai le saulo tātou tina, ia e tuu i lona oli o le sanga tulai mai mo le tātou pese.
malu lo mātou tūmuli atu. A wae pipi tia e mamawala. Ta walunga le sauninga lo mātou tina nei lo no oli o sanga. A ia tu mau yo mātou lunga malafu. Le alofa i le mawai o e le atu al tamama le file mo Yesu Keliso. Maftanga i whaia pe malo wa nganga pa ia. Nei māsouma. Amene. Tulai pea ia tātou au fia, ia aise i tāpena atu le sālo tātou tina whamon whamuamu atu, ia ona muli atu leo tātou.
Long before the dawning, into the break of day, your wisdom finds me and leads me on, and never to escape, a strength that shall remain. It's never fading, it's here to stay. When my back's against the wall, you rise above them all, a hand to help me and ease the fall. From beginning to the end, and in the in-between, you're so consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. I find it so amazing. Didn't fully see it then. You've been a blessing without an end. Yeah, I'm forever learning from the lessons great and small. Yeah, you taught me, and I'm holding on. And anytime I call, before a single word, you know exactly what's on my heart. From beginning to the end, and in the in-between, you stay consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. Can't nothing beat my mother's love. Oh no, can't nothing shake what she's made of. Hey, she's made like heavens from above. Can't nothing beat my mother's love. Nothing like a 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 mother's love. Le ali ele
mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moau Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Bua bua pea Olo le le mea uma lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga
Just a little while longer, wanna pray. Can't get you off of my soul. Came to say thank you, Lord, just for loving me. Many times I do forget every need that you have met. Oh, thank you, Lord. I know you're showing me. You are there when I am down and out. You're holding me. Your love is so amazing. Oh, it changed me. Here I am with all I have. Raise my hands to worship you. I want to say thank you. Thank you, Lord. Oh, thank you for everything. Cover me and touch my heart. I wanna say thank you, Lord. I could have died in the sin, but you saved me. Didn't have any hope at all. You gave me peace divine, strength to carry on.
Here I am with all I have. Raise my hands to worship you. I wanna say thank you. Oh, thank you for everything. Come and touch my heart. I wanna say thank you. Lord, I thank you for everything you do in my life. Thank you, yeah, yeah, yeah. Oh, Jesus, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. I wanna say thank you. So grateful. Oh, tell me now. I'm thankful that Jesus I wanna say thank you. Say thank you. thanks for granting. I wanna say thank you. I'm thankful for heaven. Thank you, Jesus. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. There'll be no war, and there'll be no change when Jesus comes. Let today be the day. He'll come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of his name. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day he'll come and we'll stand face to face. Come and lay it all down, 'cause it might be today. The time is right now. There's no need to wait. Your past will be washed by rivers of grace. Come, Jesus, come. We've been waiting so long
fia foa I fua olo lava manuia ina ulu fale mai ta te whaata si ai ta te whaata si Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai Yeah? Well, ready, Kaku? Ready? Yep. E whapeo na lofa muti vale o tamai lano whanau. E whapela vo na lofa muti vale o Iova ye ma tau ia te ia. Whai atuia ye o loto vai o tau wha malolosi. Aua tau te whewhewe whauta. O lo o tau atua. O le ao o mai le tau I masui. O le tau I lava mai le atua. E a fio mai lava o ia ma whaola ia te o tau. A le alofa Iova e mai le vavau lava lea. E o le whavavau ye ma tau ia te ia. Ua walauina nei lea nganga lo tātou tina nei le atua. O le melea.
Ia tātou tu ina tua i lona tino i lona nofuanga mau. A ia tātou tu ina tu lona nganga i le atua. Ia mana tua le feta lainga Yesu i lunga le sa tauro. Rau ta mai, o te tu ina tu nei lo ua nganga i o au. Ia, siu. Yengi. Tali. Siapa boleh bersewa itu? Itu mana? Oh iya lo melanggar. Keluar. Ole lele. Ua tui lele. Ole lefu. Ua foi lefu. Ole fuefu. Ua tui lefu. Aulo mausali lava lo tātou whamoe to e whātuina I tātou I le aso e whamavau. O e uma uoti a Keliso. O le na te liua o tātou tino ua leanga. Ina ia whaia e whātatau I lona mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaiai. O na whātoi laloina o mea uma I a te ia. No whalongo le leo mai le langi o whape mai I a tāu I e tusi. Amu ia e uoti. O e woti o I le li. E a matai nei ona pō. O le lava. Ua wheta lai mai ai le nganga. Ina o lātou malo lo I a lātou ngā ruenga ti ngā. Tasi alfa I upol pese skulu walu o na o timu kaun mon. O ai o lo malama. Le tuo le na te toe whātuina mai le oti o lo tātua li o Yesu. O le leo mambo e sili, I le toto le whengainga e whāwawau. E whāopenga I nai o tau ina I o tau whaia mea lei uma, e tu samalona whina ngalo. O lo o ngā rue I te tonu I ate o tau ngā ruenga e mātango o whia I lana silawhanga. Ono Yesu Keliso. Ia ia te o tau le manui o le atua le tamā ma le lo whatu no lo tātua li o Yesu Keliso. Ma le maftanga whatasi ma le nganga pa ia. Nei, te io I le whāwawau e whāwawau lava. Amene. Manui ala o malanga tina. Ia malanga talilanga. My mom. Love you, Mom. Love you, Nana.
Malu e kale sia e lua, ia whapefo sa mo poko, kako mai a kasi, peo mo whekalai, o le a kako wheloa i le ho, ia peo ma whailo mai, ia lo wawa mo lo whaloaro whawkai. Exactly what's on my heart from beginning to the end, and in the in-between you stay consistent. For me, can't nothing beat my mother's love. Can't nothing shake what she's made of. She's made like heavens up above. Can't nothing beat my mother's love. Can't nothing beat my mother's love. Oh no, can't nothing shake what she's made of. Hey, she's made like heavens from above. Can't nothing beat my mother's love. Nothing like a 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 mother's love. Leali
Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lou leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Mua mua pea Olo le lei mea uma Lo uanganga Whamanu mawhawhetai O le atua o le vavau Na te umau oe Si ia e lou leo malanga elelei oe lou anganga whamanu mawhawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lou leo malanga elelei oe elelei
Just a little while longer, we wanna pray. Can't get you off of my soul. Came to say thank you, Lord, just for loving me. Alright. Many times I do forget every need that you have met. Oh, thank you, Lord. I know you're showing me you
You are there when I am down and out. You're holding me. Your love is so amazing. Oh, it changed me. Here I am, with all I have. Raise my hands to worship you. I want to say thank you. Thank you, Lord. Oh, thank you for everything, for who you are. You cover me, touch my heart. I want to say thank you. Thank you, Lord. I could have died in the sin, but you saved me. Didn't have any hope at all. You gave me peace divine, strength to carry on. I should have been the one to pay, but instead you took my place. Amazing grace, it's more than just a song. Even though I don't deserve your love for me, you look beyond my flaws and you showed me mercy. You, I wanna say thank you. Oh, thank you for everything. Cover me, touch my heart. I wanna say thank you. Lord, I thank you for everything you're doing. Thank you, yeah, yeah, yeah. Oh, Jesus, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. I wanna say thank you. So grateful. Oh, tell me now. I'm thankful that Jesus. I wanna say thank you. I'm thankful for going through. I wanna say thank you. I'm thankful for heaven. Thank you, Jesus. Sometimes I fall to my knees and pray. Come, Jesus, come. Let today be the day. Sometimes I feel like I'm gonna break, but I'm holding on to a hope that won't fade. Come, Jesus, come. We've been waiting so long.
Jesus comes, there'll be no war, and there'll be no change. When Jesus comes, let today be the day. He'll come for the weak and the strong just the same, and all will believe in the power of his name. Come, Jesus, come. We've been waiting so long for the day you return to heal every hurt and right every wrong. We need you right now. Come and turn this around. Deep down I know this world isn't home. Come, Jesus, come. Come, Jesus, come. One day he'll come, and we'll stand face to face. Come and lay it all down, 'cause it might be today. The time is right now. There's no need to wait. Your past will be washed by rivers of grace.